antud osa asju, et see paviir ei paista ju välja. Aga see on kusagil... See klappid jalule. Ma... Aga see on kusagil netis üleval ka. See. Tuleb vastu. Nüüd sul vist on enam vähem. No loodame. Lõksud on üles seal. Nii. Lülikid on õiged, see lülikid on õige, voor on taga. Kuulid on osaatoris. Päeval. Lipp on all. Üles kemise peal. Voor on sees. Tundub. Proovime. No. Pallin sisse. Siit peaks tulema eelmisest masinast. Pallin. Juba tuleb. Pallin. No ütleme, see tuleb. Tuleb ülesse ja lükkab siis redeleid vaht alla. Nii. Ja kipub kuski vihmad, oli kaks päeva vihma, kuid on tõusnud. Kolm päeva jama, kui me saate käima saada. Aga seda on. Pada see, kui me saame aega. Nii, ja nüüd peaks tõmbama seal sprinti ära. Keerutaja. Välja, jah? Jah, nii. Ei juba tagasi. Ei juba tagasi. Ja nüüd on tuli siit välja. Siit torustavad minema siis järgmisele masinale. Siis...